Abantu mwese mukunda imboga wana jewe ndabatumiriye kwishikira mu Gatumba. Washitse mu Gatumba gusubira inyuma biragoye. Ndabira iyi mboga kabisa, hama ugaca umbwira ngo imve mu Gatumba nje mu bindi. Hey. Yesa yesa yesa, umuntu wese yokwitora ngo aragiye mu Gatumba, tubona izi zose, izi n'inoti y'1000, ugaca umbwira rero ngo nje mu bindi. Aha n'imiburiburi ari makeya n'ibitanu, izi 500, izi zose ubona zegeranirije aha, izi ntizija rega, izi ni sombi, ntugire ngo ni ishashe, turya bitwa utunena, udupeti sombi. Iyi nayo urabona ko ari imboga ikase neza, fresh. Aha rero turiko turitagatira nka dabjigist, musanzwe mubizi ko mba ndiko riryohera, turi kumwe n'uwo bitwa Daniel. Safi sana.